Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ki Riewngeit Hindu ka jila kila ai khoblei khadu e khoblei Durga mendagasni lingba ka sindur khela hak bagi kenthei balashong kurim kita da ka genja rong sau iwei pat hashwa bagin Pynngam ye khoblei jongki hapo wat hapdeng ka jingjor uslap hendai ki Riewngeit Hindu kila shimenta shitham bat ya lumlang hapo ki pandal ban IT ka jingduai bakhadu ban rakhe khadu e ka Durga Puja Palat hanyo phau tadi ki Blei ki bala Pynngam hakawa hapulu katba ki Riewngeit kidang perta as che bocor abar hobe kabamut kan sawan phai byang haus nam banwan अब आगे बढ़ो इसमें बोलते हैं shower of blessing आप सबसे विनती है कि पानी के सामने ना जाइए बुजुर्गों महिला और बच्चों कृपया नदी के पास ना जाइए ज्यादा बारिश की वजह से नदी बहुत बड़ी हो चुकी है इसको कृपया ना जाइए धन्यवाद